Voy a empezar con una breve introducción y preguntarme qué significa leer matemas. Ну, начну с небольшого введения и задамся вопросом, что значит читать мотивы. Significa comprender, entender las relaciones entre ellas que se van construyendo a lo largo de los razonamientos y las demostraciones. Это значит понимать связи между ними, которые выстраиваются в ходе рассуждений и доказательств. Pero también puedo decir que al profundizar en el texto matemático me enfrenté a efectos de ingenio y ambigüedad. Но и также могу сказать, что при углублении в математический текст я столкнулся с эффектами остроумия и двусмысленности. Por ejemplo, Vaperó, como saben, reescribe varias veces en este artículo 3 no igual a 4 el mismo teorema de Lacan, creando una especie de homofonía. Например, Ваперо, как вы знаете, переписывает по несколько раз одно и то же, одно и то же в этой статье, ту же самую теорему Лакана, создавая что-то вроде амофонии. O realiza giros ingeniosos que no son evidentes a primera vista. Или осуществляет такие остроумные ходы, которые не так уж очевидны с первого взгляда. Compartiré mi lectura en cuanto a las dificultades con las que me encontré. Поделюсь своим чтением в плане тех трудностей, с которыми я встречался. Siguiendo a Freud, Lacan y Vaperó, hablamos de lo imposible como la imposibilidad de gobernar, enseñar, curar y analizar. Следуя Фрейду, Лакану и Ваперо, мы говорим про невозможное, как невозможность управлять, обучать, лечить и анализировать. Es algo que no se puede practicar de una manera eficaz. Это то, что невозможно практиковать de una manera eficaz, единым эффективным способом. Cada vez algo irá mal, algo no encajará. Каждый раз что-то будет идти не так, что-то будет ломаться, не ладиться. De lo contrario, la máquina funciona como un mecanismo ideal. Напротив, машина работала бы как идеальный механизм. En estos cuatro discursos, el objeto de la acción resulta ser el sujeto. В этих 4 дискурсах объектом воздействия оказывается субъект. Si queremos hablar de esto formalmente como de lo imposible dentro de la estructura del lenguaje, Мы хотим сказать про это формально, как про невозможное внутри структуры языка. al proponer en la tercera sesión del seminario 17 sobre los discursos un juego que ya conocemos bien, Lacan quiere hablar de lo imposible como algo inherente al lenguaje en el que está implicado el sujeto. Предлагая на третьей встрече 17-го семинара про дискурсы, игру, о которой мы уже хорошо знаем, и Лакан хочет говорить про невозможное, как присущее языку, в которое вовлечен субъект. Junto con este juego llegamos al nivel de los propios discursos, donde empezamos a situarnos en su lugar, situar los discursos en su lugar. Así podemos volver a hablar de la relación entre el lenguaje y el metalenguaje. Вместе с этой игрой мы вышли на уровень самих дискурсов, где стали подставлять их на места. Так мы можем еще раз сказать про отношения языка и метаязыка. Hola, ya empezamos, perdón, no tuvimos. Sí, sí, es que yo no sé por dónde, no entré por dónde. Sin проблем con Zoom. Yo empecé con la introducción hablando de las relaciones entre lo imposible que
Freud introdujo como imposible de gobernar, curar, analizar Мгм. y enseñar. Мгм. Мы начали просто тут говорить про, ну, сводных слов, про то, что такое невозможное, которое Фрейд вводит как невозможность учить, управлять, анализировать и лечить. Ah, y Lacan quiere decir que este imposible tiene que ver con la estructura donde el sujeto, quien está en esta estructura del lenguaje, siempre va a tener problemas con estas cosas, donde él está también como el objeto en estos cuatro casos. Короче, да, и Лакантьев продолжает эту линию, потому что он хочет говорить о субъекте в этом языке, как о том, который является сам объектом этих дискурсов. Да, и он хочет говорить, что структура языка, в которую включен этот субъект, предполагает это невозможно. Все хорошо. Саш, переводи. Ну и смотри. Entonces, Лекан, Янсики. y también dije que en este juego que Lacan propuso en su seminario, ya tenemos la dirección del problema de relaciones entre lenguaje y metalenguaje. И, короче, важно в том, как Лакан говорит про дискурс в этом семинаре, Про игру, которую он про игру, предложил. которую он предложил в этом семинаре, там есть отношение мета-языка и языка. Sí, porque los discursos se encuentran en los lugares de las letras, Потому что дискурс ставится на те места, на которых раньше были буквы. pero los discursos escriben las letras. Но дискурсы пишут эти буквы. Y me parece que este punto de este artículo, 3 no igual a 4 de Vapereau, es crucial. La Y- pregunta de las relaciones entre lenguaje y metalenguaje. И мне кажется, что это место в тексте Ваперо является En video. самым главным, самым главным, да. Pongo acá. Entonces, ¿qué dice Vapereau? Vapereau dice que no hay la disección y Так, что сказал Ваперо? Ваперо сказал, что нет биекции. Это пока no hay la третий disección entre текст. discursos y las letras, tomando como un ejemplo las relaciones entre los elementos de un conjunto y los índices de dichos elementos. Ага, короче, идея Ваперо в том, чтобы сказать, что, ну, про эти отношения дискурсов и букв, которые не являются биекциями, на примере отношения элементов множества и индексов этих элементов. Y yo pensé que el teorema menor y el teorema mayor de Lacan también introducen este problema de las relaciones entre... No, es claro que hay este problema de las relaciones entre índices, los índices y las letras. Так, да, сейчас. В общем, я даже вначале подумала, что малая теорема и основная теорема Лакана, они связаны с этой проблемой индексов. Но да, они, конечно, связаны с этой проблемой. Y la última cosa para introducir, yo traduzco del francés y los artículos de Vapereau, como yo dije en mi anuncio, que hay este trabajo de la traducción. Еще последняя вещь. Я работаю вообще с переводами там, на французский, все такое. И, как я про это сказала в своем анонсе к этой встрече. Y
Hay colegas, grupo de los traductores en Rusia, Марк и Женя Савичев. И есть коллеги в Москве, переводчики Марка И Женисевича в Петербурге. в Петербурге. В Петербурге. Y estos traducen a veces los textos que ya están traducidos. И они иногда переводят текст, которые уже были переведены. Y tuvimos esta discusión sobre si es necesario o si es, ¿cómo se dice? Избыточно, excesiva, si es excesivo este trabajo, traducir de nuevo el mismo texto. И мы дискутировали, обсуждали то, может ли такой перевод быть избыточным. Y si entendemos la traducción como una relectura crítica, entonces no puede serlo, no puede ser excesivo. И если мы понимаем перевод как критический перевод, критическое чтение, то нет, он не может быть избыточным. Entonces, hoy voy a hablar de lo que ya introdujo Sasha Abramov. No voy a decir algo nuevo. Короче, здесь я буду говорить о том, что уже говорил Саша Абрамов. Это вот я. И я не буду говорить ничего нового. Lo más complicado para mí en esta demostración resultó ser el principio de que Perot propuso al demostrar el teorema mayor. Как ты так скачешь по тексту? Все, я понял, где ты. Самое сложное для меня в этом доказательстве оказалось принцип, который Перот предложил, доказывая основную теорему. Recordamos que esta demostración se lleva a cabo aritméticamente, es decir, con números. Короче, вот мы помним, что это доказательство осуществляется арифметически, то есть на числах. El paso de las letras a los números, ese es el punto pivotante. Вот переход от букв к числам, это вот является поворотным моментом. No estoy seguro que hoy lleguemos a demostrar el teorema mayor por el tiempo, pero vamos a ver, me gustaría. Я не знаю, успеем ли мы сегодня из-за времени просто посмотреть доказательства основной теоремы Лакана, но я хочу подвести к этому. Sí, Да? eso yo solo entienden qué es eso. ¿Sí? Es lo que Vavrov dijo, puede servir como la demostración del teorema menor. Короче, вот то, что написано на доске, вы, наверное, все уже узнали, это доказательство малой теоремы Лакана. ¿Sí? Через исчерпание, чуть может контекст дать, что, через исчерпание случаев. Sí, porque ¿qué es el juego? Ya sabemos que hay 4 lugares y Короче, в чем игра, мы все знаем, что есть 4 места. y si vamos a elegir 4 discursos y ponerlos en estos lugares, Если мы выберем 4 дискурса и поставим их на эти места, y después vamos a escribir la letra que está en este discurso en este lugar, и потом напишем на этих местах те буквы, которые стоят на этих местах в самих дискурсах, nunca vamos a obtener 4 letras diferentes. у нас никогда не получится 4 разные буквы. Entonces, podemos probarlo. Можем попробовать это. Yo escribí la primera línea, pero pueden hacer todos. Я вот написала первую линию, но вы можете попробовать сделать все. Entonces, Итак, cuatro discursos. No sé si voy a escribirlos. 4 дискурса, не знаю, буду ли их писать. Por ahora no. Por ahora voy a... Сейчас не буду. Voy a hablar un poco sobre las definiciones.
Y sobre la escritura, hablamos mucho de la disjección y entonces, como Mónica ya también mostró, ¿cómo podemos escribir la disjección? Hay Так, я немножко поговорю про письменность, и вот скажу сначала про биекции. Вот Моника нам объяснила, что такое биекции. И как, ну, типа, мы все эти сейчас знания, просто напомню быстро. No, yo no dije que voy a decir qué es la disjección, voy a escribir cómo puede escribirse. Я не буду говорить, что такое биекция, я просто напишу, как ее можно написать. Что? Слава Богу, лекция уже невозможно. Может, ты забыла. Entonces, Итак, la disjección puede escribirse como las relaciones entre dos conjuntos, como la función que da las relaciones entre los elementos de estos conjuntos. так, мы можем записать, короче, вот эту f, видимо, это биекция, как между двумя множествами, x большое, y большое, и как функция, которая переводит вот x маленькое в y маленькое, Elementos. элементы этих множеств, соответственно. En la escritura donde queremos acentuar el momento que existe este conjunto y sus imágenes en el otro. И как запись, в которой мы говорим, что существует это множество и его элементы как Его элементы образы соответствуют это- образу в другом ну да. множестве. Entonces, hay un mapeo. Mapeo es la misma cosa que la función. Сейчас вот здесь же не хватает условий, чтобы вот лекция. Да, ну то есть пока что нужно просто сказать, что это отображение. Я сказала, что Говорят, что какое-то примитивное множество существует, но достаточно так. yo quise introducir la manera de escribir. Тут маленькая дискуссия, что да, видимо, это пассо а пассо, и пока что у нас просто запись того, что это функция, то же самое, что отображение. Да, Да, я просто мы начали говорить, что это директивно. Это Саша сказал. Здесь это просто да. Пардон, это Саша наоборот не сказал, что это просто. Ok, в общем, sí, es la función. No vamos a Ага. explicar ahora por qué puede ser disjuntiva. Хорошо, это просто Quise функция. solo dar las versiones de la escritura que encontramos en el artículo. Я только хочу дать записи, которые, Формы письменности, которые мы встречаем в статье. вот, форма письменности, которую мы сейчас статья, да. Y sobre las definiciones, sí podemos también decir que si un mapeo es un conjunto sobre sí mismo y si es disjuntivo, entonces se trata de una permutación. Так, и по поводу определения, что если отображение осуществляется, ну, если и речь идет про отображение множества на само себя, и оно биективно, тогда оно называется перестановкой. Entonces, ahora el teorema menor de Lacan, vamos a formalizarlo. Сейчас на малой теореме Лакана, вот мы будем ее формализовать. Y hay todo el juego de las disjunciones, entonces, ¿qué necesitamos para... Есть игра биекций, Есть и... ладно. y necesitamos introducir los conjuntos para realizar estas disjunciones. Есть, короче, игра биекций, нам нужно ввести множество, чтобы реализовать эту игру биекций. Sí, entonces, primero conjunto es conjunto de los índices. Первое множество – это множество индексов.
Y este conjunto vamos a llamarlo el ordinal. И это множество мы будем называть ординалом. Y en este ordinal, el ordinal 4, hay entonces 4 elementos. И в этом ординале 4, в нем 4 элемента. Порядковое множество еще ординал. А, Два порядок. перевода. Ну да. Мгм. Что, ну, они как бы по порядку идут или вносят порядок. Ну, типа, как хочешь. Это разные вещи? Un ordinal es un conjunto que incluye todos los ordinales anteriores, es decir, es lo que introduce el orden. Ординалу или порядка множества это множество, которое включает в себя все предыдущие ординалы. Это и вводит А, порядок. то это и вводит порядок. Вот. Y Sasha mostró cómo obtener el conjunto de los números enteros. Y Саша показал, как мы получаем множество целых чисел, целых положительных. sí que podemos escribir este ordinal en esta manera. И вот мы можем писать множество в этой манере. ¿Sí? Вот. Ah. Ser es otra escritura. Sí, es un poco diferente de yo. Э, Perdón. С otro tipo de escritura. Да. Eso es tercer tipo de escritura. Sí, eso es. Pienso que eso. Вот, короче, есть такой способ записывать порядка множества. Y podemos en este conjunto hacer el mapeo o la permutación de este tipo. И можем на это множество сделать отображение, я помню, отображение или перестановку следующего типа. Entonces, eso necesitamos para trabajar después con los índices. Y también Это tenemos, нужно, чтобы потом работать с индексом. y también tenemos el conjunto de las posiciones y las letras. И также у нас есть множество мест и букв. Entonces, eso es primero. Después tenemos posiciones. Вот первое, второе, теперь у нас есть позиции, ну, места. Lo que ya hicimos, pero voy a marcar las posiciones. Мы это уже делали, но вот я пронумерую эти позиции. Y el conjunto de las letras. И, Hay también 4. и у нас есть множество букв, их тоже 4, этих элементов, это множество. Y pero elijo este orden. Podríamos elegir el otro. И вот Ваперо выбрал вот этот порядок, можно выбрать другой порядок. Entonces, dos conjuntos, conjunto de ordinal, y la tercera cosa. Итак, множество, еще и множество ординалов, вот третье. La permutación circular elemental. И еще элементарная круговая перестановка. Es la regla según la cual ordenamos los elementos dentro de estos conjuntos. Se llama... Это правило, по которому мы ординар, типа... Ординар. упорядочиваем
элементы внутри этого множества. Y es la primer mapeo bijectivo que encontramos. И это первое объективное отображение, которое мы вводим. ah, con gamma pequeña que pone que las letras, que pone los elementos, ok, también los índices, pero podemos aplicar este índices a los lugares. Так, и вот эта гамма связана с индексами, она работает на индексах, но мы можем связать эти индексы с Sí, с местами. sí, con posiciones. Ага. Según la regla siguiente, Следующим правилом. Вот правило такое, что гамма y гамма и это номер ее? индекс. Гамма с индексом и это и плюс 1. А, Типа гамма-1 равно 2. Ну, Сейчас, типа, ну, вот так да, лучше, да? наверное. Да, ну вот это гамма Лучше, да. и это и плюс 1. Sí, Вот. ok, Теперь понятно. perdón, es más claro porque con la función entendemos que eso es variable, entonces se difiere con esta gamma que da la regla. Вот мы понимаем, Sí. что и это переменная, и вот гамма применяется к этой переменной и. Y también podemos aplicar esta función algunas veces, vamos a marcarlo acá. И можем применять эту функцию k раз. Вот так мы обозначены, как типа k наверху над гаммой. Ну да, и получится у нас и плюс k. Y tenemos que decir que K tomamos por módulo 4. И мы должны сказать, что мы считаем все по модулю 4. Entonces 3 más 1 igual 0. Поэтому 3 плюс 1 равно 0. Y tenemos 4 permutaciones en este conjunto. И у нас есть 4 перестановки на этом множестве. Ujú. Это Видимо, имеется в виду 4 применения этой перестановки. на этом На на этом множестве позиций. Si aplicamos por las posiciones, si, por ejemplo, entonces, yo quise hablar de eso como del giro, pero colegas... Я хочу говорить про это как про... Мне хотелось говорить про это как про поворот. Pero colegas me corrigieron diciendo que la versión geométrica no es muy buena para las cosas aritméticas. Но коллеги меня скорректировали, сказав, что геометрическая версия не так хороша для арифметики. Entonces, podemos poner estos índices donde queremos, no es obligatoriamente giro. И того мы можем ставить эти индексы куда хотим, это не обязательно поворот. Bueno, para hablar de las relaciones entre función y conjunto, vamos a aplicar esta función al conjunto L y vamos a llamar esta otra relación gamma grande. Вот мы попробуем приложить вот ту перестановку, которую мы уже ввели, гамма маленькая, к буквам, и назовем эту новую перестановку гамма большая. Она будет вот делаться на множестве L4. Y entonces también podemos aplicar ¿qué da esta función?
ella da las relaciones entre ya los índices, porque tratamos de los elementos y entonces si aplicamos esta función a un elemento con índice, por ejemplo, y vamos a obtener i más 1. Вот, и это, короче, перестановка, она тоже будет немножко связана с индексами, потому что если мы применяем перестановку гамма большая к LI, то есть L под номером I, то мы получаем L под номером I плюс 1, или L с индексом плюс 1. O podemos aplicar А зачем нам нужна новая группа? Почему не можем маленькую гамму применить? ahora voy a mostrar por qué no vamos a aplicar esta chiquita letra para los índices, porque esta relación se trata de los números y esta relación se trata de los elementos. Окей. Вопрос из зала, типа, а чем мы не можем заюзать ту же самую гамму маленькая, зачем она гамма большая? Ответ, потому что мы сейчас еще увидим это появление этой гаммы маленькой, потому что гамма маленькая имеет отношение к индексам, а гамма большая к самим буквам. Хотя у нас гамма просто поменяла индекс возле маленького. Гамма большая. Это- Нам большая раздел букву. Да. Как отразить букву? Да. Отражение букву, видишь, через Да. отражение цифр в цифру. Ну, вот, собственно, записано правило, что... Sí. Lo que ellos van hablando, lo podés traducir. Sí, voy a preguntar. No, es algo chiquito, es para entender mejor, es como... Yo repetí que la letra grande, es decir, la biyección grande es la biyección entre letras y letras. Es las relaciones entre las letras. Pero para escribir cómo se hacen estas relaciones, utilizamos la biyección minúscula, que es la biyección entre los. Sí. Solo eso lo repetí. Ajá. Para entenderme mejor. Claro, sí. Sí, pero es la pregunta fundamental Desde ahora para y mí. para siempre. Y vamos a hablar español, sí. Sasha va a traducir a nosotros. Gracias. Entonces, sí, en G grande estamos en las relaciones entre letras o elementos, y con gamma pequeña en las relaciones entre los números. Y ya tenemos todo para introducir los discursos. Итак, короче, гамма большая, она имеет отношение к буквам и к множеству букв, а гамма маленькая к числам, то есть индексам. И теперь у нас есть все, чтобы ввести дискурсы. P, I, L, I. Vamos a empezar con el discurso de amo porque ya sabemos que en este discurso coinciden los índices de las posiciones y las letras. Мы начнем с дискурса господина, потому что, как мы знаем, в этом дискурсе совпадают номера букв и мест. Y si queremos obtener los demás, vamos a usar la composición con nuestra función de giro. И мы можем для введения остальных дискурсов использовать композицию с нашим дискурса с вот этого нулевого с нашим поворотом, Que no es el giro, который не поворот, que es la permutación circular. который является круговой перестановкой. Ujú. ¿Por qué no es giro?
yo dije que no es giro porque el giro es algo geométrico. Sí, sí, porque es malo acá pensar geométricamente. Porque podés usar los índices en el otro orden. Podés cambiar el orden y no sería el giro. Вопрос был, почему не очень хорошо говорить про это геометрически, почему бы не говорить как просто про поворот. Ответ, потому что мы можем поменять порядок как бы индексирования этих букв, и тогда они будут не по кругу расставлены, но все будет дальше выполняться. Entonces, encontramos la composición ya. No es un mapeo, son dos mapeos. Вот композиция это не одно отображение. Не одно отображение, а два отображения. Y podemos reescribir como... La Ya. pregunta, Sí. Вопрос. el círculo y la letra B0 están escritos en el piso de arriba o abajo. Abajo, eso es el índice, es nuestro discurso de La la composición. composición Enter. entre. Гамма. Тут они. Claro, ahora sí se ve. Sí, Perdón. ¿sabe qué pasa? Actividad. No, Ahora no no. entiendo. No entiendo. Обсуждать про запись. Не важно. Personajes. En línea, por favor. A lo largo de una bola. Perdón. Entonces, Он циркуля. Sí, y podemos reescribir. ¿Qué queremos decir con el discurso? Que el discurso asigna letras a sus lugares. Что мы можем сказать про дискурс? Что дискурс связывает между собой? Расставляет буквы по местам. Вот, расставляет буквы по местам, да. Y bueno, podemos reescribir la misma cosa, por ejemplo, en esta manera. И можем перезаписать эту штуку вот в следующей манере. Hay algún lugar Есть некоторое место, y es el lugar que con la gama de la permutación circular y el discurso como discurso del amo, como el discurso del inicio, da finalmente una letra. и вот применение вот этой... Так, сейчас я соображу. Короче, и применение вот этой круговой перестановки к дискурсу, к результату применения дискурса к букве, даст, к месту даст некоторую букву. Sí, empezamos con el lugar, la posición y terminamos con la letra, entonces la función del discurso da la relación entre las dos cosas. Ну, короче, вот да. Дискурс дает связь отношений между местами и буквами. Entonces, ya tenemos todo para escribir el discurso y voy a para escribir. Все для того, чтобы записать дискурс. Хорошо. ¿Qué? Ahora tenemos todo para escribir discurso. У нас сейчас все, чтобы записать дискурс. Да, чтобы формально записать 4 Хорошо, да. дискурса. Y Окей. ahora vamos a escribir el juego. И сейчас мы запишем игру. Voy a borrar. Почему? Это была обманка. У тебя будет хоть что-то. Как талисман такой. Будешь опираться. ellos no hablan español. Sí, no. No puedo traducir de ruso a español, solo de español a ruso. Entonces, sí.
Podemos ¿Qué escribir juego. necesitamos para el juego de Lacan? Что нам нужно, чтобы записать Лакан? Necesitamos las relaciones entre los discursos y las posiciones. Для этого нам нужны отношения между дискурсами и местами, Tal que F такие что de I, por ejemplo, сила ДИ igual a P. Bueno, vamos a escribir phi de I. вот такие, что фи большое от ДИ дает P с индексом фи маленькое от И. Ujú. Todavía no sabemos esta función. Sí. Sí, voy a introducir ahora. Phi, vamos a indicar como la otra función. Фи мы можем записать как другую функцию. Donde queremos decir que, bueno, Где мы хотим сказать, что hay ahora dos índices diferentes, porque здесь есть два индекса разных. Porque en el paso siguiente queremos encontrar esta diferencia Потому что на следующем ходу мы хотим обнаружить эту разницу, обнаружить разницу. cuando vamos a hablar del mapeo de I. Когда мы будем, вот мы захотим обнаружить эту разницу, когда мы будем говорить про отображение ДИ. Que ya conocemos. Которое мы уже знаем. Y entonces acá ya encontramos el otro índice. De I acá es función. Sí, de I acá es función. ДИ как функция. ¿Qué? Y el último paso, que И последний ход, шаг. que por ejemplo, ok. En esta manera vamos a escribirlo. De I, cuando aplicamos F grande para obtener PJ, va a dar L, J más I. Так, вот мы захотим сначала ДИ применить фи большой и получить какой-то P с индексом J. И потом к этому PJ применить DI. И тогда мы получим L с индексом J плюс I. Sí, entonces, acá ya vemos la diferencia entre J y I. И здесь мы видим разницу между J и I, это между J и I. Son los índices diferentes. Это разные индексы. Pero lo que también ya vimos y otra vez hablamos de este problema, ¿cómo se llama порочный круг? Círculo vicioso. Vemos también el círculo vicioso. Но также мы видим порочный круг. Porque de ahí está en la posición del argumento y de la función.
Потому что DI находится и на месте аргумента, и на месте функции. Ah, la función depende del variable que usamos antes. Мы используем функцию в зависимости от того, какую переменную использовали ранее. Y vamos a llamar, entonces, este mapeo en general, vamos a llamarlo, Pero tenemos que entender, porque sí, con cada vez cuando tenemos composición de función, como entiendo yo, cada vez cuando tenemos composición de función, tenemos función en lugar de función y argumento en otro momento, porque composición de función es primera vez haces esta función como función, Claro. y después como применяешь. aplicar. Se aplica otra función por esta función, cada vez en composición de función. Вопрос в том, что нужно хорошо понять то, что... Да, в чем проблема того, что здесь как бы функция, она и функция, и аргумент, потому что каждый раз, когда мы делаем композицию, мы, по сути, применяем некоторую функцию к функции, И тогда она как к аргументу. И тогда она и функция, и аргумент. Pero no, Puede Ah, ser porque- diferentes. Ну, потому что применяешь No к aplicamos результату, función a función, aplicamos а результату función a ты resultado de acción de Sí. la función. Ответ в том, что когда мы их применяем, пардон, я просто пытаюсь переводить. Когда мы делаем композицию функций, мы применяем на самом деле функцию не к функции, а к результату применения этой функции. Pero acá también, ¿no? Ну, Porque acá acá de ahí es trabajo como función, pero después de ahí vamos a aplicar el resultado del mismo kit. sí. En otro lugar. ¿Ah? En otro lugar, pero sí. Sí. Короче, да, ответ, что не в этом месте. Hay que decir claramente otra vez la diferencia, Masha, explícanos por favor por qué es un círculo vicioso. Sí. Porque solo esta causa, no entiendo como si esta causa tenemos en cada composición. Да, короче, вопрос в том, что, просто просьба Маши еще раз пояснить, где именно здесь находится этот порочный круг. entonces, definimos DI como la función. Y ya vimos acá la función. Итак, вот мы определили функцию, здесь мы видим функцию. La función que da las relaciones entre posiciones y letras. Функция, которая дает отношения между местами и буквами. Pero nuestra F da las relaciones de este DI como el argumento con las posiciones y hay la regla de estas relaciones. Но это наше фи, большое, оно дает отношения между этими DI и местами. Entonces, acá Pues DI es es argumento, acá es la función. Y entonces esta función de la segundo paso depende del argumento en la primer mapeo que depende de F grande. Так. ¿No? И, соответственно, вот это применение второй раз DI, это второй раз применен DI, зависит от того, какой DI вы применяли на первом этапе F большой. Sí, entonces es importante que haya index
psi. Sí, И esta. в таком случае здесь Porque рекомендуется, что важно, что здесь есть sí, индекс. que la función también es argumento, no es un problema, es en cada composición, función es argumento también, pero acá tenemos función con index y esa ya no podemos elegir por eso. Ah, Normalmente, yo quiero solo decir otra vez porque es un círculo vicioso. Repetir. Tratar de decir esto. Digamos que todo eso, toda esta línea es la definición de una función. Да. Se Эта llama, линия — это определение одной функции, se llama psi, ¿sí? которая называется psi большое. Да. Es la definición de psi. Да. Ah, ¿Cómo, por ejemplo, podemos decir psi de algo? Как можем сказать psi от чего-то? Y en su definición, o mejor dicho, su definición se cambia según la elección concreta de este X. И ее определение меняется вследствие изменения x, которое мы представляем в нем. Significa que no es la definición correcta porque en su definición contiene muchas definiciones. Это не совсем корректное определение, потому что в этом определении содержится много определений, Como se redefine según la elección de argumentos. которые переопределяются благодаря изменению аргументов. Porque sí, tenemos definición de y, pero es, digamos, definición de sí, de X depende de X. То есть у нас есть определение, не совсем определение пси от x, это определение пси от x в зависимости от x. Если правильно слышал. Ну да, это определение зависит от X. Sí, claro. Entonces, es un como círculo vicioso. Поэтому это порочный круг. Como si no vamos a tener este I, no vamos a... Sí, Sí, eso es como vamos y no tenemos ningún problema. ahora sí. Por ejemplo, То есть, если бы у нас не было вот этого индекса i, то не было бы никакой проблемы. Есть. Но у нас есть индекс i и... X, слушай. Да. Entonces, eso ya permite escribir el juego. Pues vale. Это позволяет записать игру. Y ningún mapeo psi, independientemente de la elección de la disección phi, ningún mapeo puede ser una disección. И никакое отображение пси, вне зависимости от того, какое отображение, какую перестановку фи большое вы выбираете, не может быть самоперестановка. Не может быть биекций. Не может быть биекции. Ну да, не может быть биекции. Да. Независимо от... Дефакт. Не, перестановка — это когда она сама, собственно. Перестановка — это биективное отображение умножить на само себя. А пси — это не отображение на само себя, это DI на... Y me parece que acá cuando ya tenemos todo el material formal para escribir este juego de Lacan, Я думаю, сейчас, когда у нас есть весь формальный материал, необходимый для того, чтобы записать игру Лакана, podemos parar un poco para jugar y para comparar este juego con el esquema de Freud, que también estuvo en el anuncio. а можем пора немножко прерваться.
Ну, притормозить. Мы можем немножко притормозить, чтобы посвятить время этой игре и той схеме, которая есть у Фрейда. Ujú. Y voy a borrar. И я буду стирать. eh, Voy a recordar esta regla Еще напомню это правило, para dar las relaciones entre posiciones y letras. чтобы обозначать отношения между местами. Y sí, por favor. Non preguntite sobre esta escritura. ¿Qué? De K, de I, Sí. porque entre posiciones y letras. ¿Perdón? Dijiste en este momento que hay relaciones entre posiciones y letras. Y acá hay relación entre números y Ah, letras. no, es para... Sí, sí. ah, Итак, вот Cuatro. правило для дискурса. 4 discursos, por favor. Acá, ¿cuál? Вот. ¿Quién quiere jugar? Y dijimos, Lo dijo. Sí. No, yo para jugar tengo que entender más todo el... No, que siempre decir solo el otro- nombre de un... Un ¿Cuál es discurso. tu discurso favorito? analítico. Analítico. Muy bien. Pues, Y segundo, en segundo lugar, ¿qué es discurso? Segundo, Sí, universitario. universidad. ya. Y en tercer lugar, Tercer lugar, con el amo. el amo. Analítico y amo, como... Ah, maestro. М большое. Perdón, acá, Это analítico. аналитику. Sí, аналитика это не маэстро. Sí. Y somos histeria. Entonces, Histérico. sí, no gustamos histéricos. Reescribimos estas posiciones siguiente la regla. Acá, sí, ¿cuál? ¿Qué es número de discurso de analítico? Ok. No, ok, Entonces- podemos escribir sobre la letra, sí, porque sabemos. Ok. Ah, universitario C2, sí. Parece que no. Pienso que no. No sabes el discurso No. de la universidad. ¿No? Ah, Uy, sí, acá, maestro, no, bueno. Sí, siguen. Ah, y A. y, Ajá. ya. Y entonces, Lo que dijiste tiene la misma letra en todo lado. ¿cómo vamos a dibujarlo en este esquema de la psicología de masas? Vamos a... И вот сейчас мы, ну, короче, тут сыграли в эту игру разок, и дальше мы сейчас попробуем это... Ну, был вопрос, как бы это зарисовать на схеме из психологии масс текста Фрейда. Entonces, acá vamos a escribir nuestros discursos de Мне прям идеально тебе подфартило бы эта схема. analítico es de 2, universitario es de 1, histérico es de 3 y
Porque acá detrás. Es cero. Mm, Ah, ¿cuántas son posiciones? De, de 3, Yes, sí. sí, здесь как всё, no entiendo dónde es. Posiciones 0, Sí, 1, 2, 3. sí. Ah, porque es acá 0, 1, 3, 2. Sí, perdón. Tienes razón. Oh, no es Sí, importante. sí, o sea. sí, sí. Eso. Мгм. Ah, Ну, здесь мы типа пронумеровали дискурсы, записали их вот это формальным способом наш. ujú. Entonces, posiciones. Acá P0, acá P1, acá P2, acá P3. Соответственно, вот места, они как бы по порядку. Нулевой, первый, второй, третий. Y las letras. Acá И букву, которую мы получили. L. ¿Te acuerdas? Dos más cero. Ah, sí, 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 perdón. No, dos más cero. Смотри, Маша. Sí, sí, tengo de. Muy bien. Вот. В общем, все-таки следуя правилам, мы записали эльф, наши буквы. Y vamos a. Sí. Там еще такие вертикальные линии были, Ujú. стрелочки всякие. Так. Так. Вуаля! Вот у нас типа как схемка, которая такая же, как в психологии масс. Ujú. Ah, En psicología de masa, esta fórmula se llama la fórmula de la constitución libidinal de la masa. В психологии масс эта формула, эта схема называется, как еще раз? Формула либидинозной конституции массы. Во. Y voy a repetirla porque Я повторю ее. puede ser interesante. Ah, y acá tenemos conceptos como И у нас здесь есть концепты. acá tenemos yo, ego, como se ich. Здесь у Acá, нас я. acá tenemos ich ideal. Здесь у нас их идеаль, значит, по-русски это идеальное я. А, нет, это по-немецки. Нет, это я идеал. По-немецки такой же, по сути, как у нас. Французский представлен. Y acá tenemos Так же, как по-французски, да, у нас переводят сейчас. Короче, это их идеаль, значит, это идеальное я или идеал я. В смысле? este, este punto que se llama el objeto real. Вот, да, дальше, то есть у нас идеал я, потом объект, и дальше пункт, который называется реальный объект. Ah, y ¿qué quiere decir Freud? Freud quiere decir que gracias a la identificación
nivel de yo, И Фрейд хотел сказать, что благодаря идентификации на уровне «я» hay la masa que se une por el objeto en común, porque yo tienen el mismo objeto cada. Так, благодаря вот этой идентификации на уровне «я» у массы образуется общий объект. Нет, масса образуется благодаря тому, что у я есть общий объект, который занял место идеала. Ага, вот, занял место идеала. Sí, y este objeto tiene, este objeto vuelve en ideal como también en común con todo miembro del masa, de la masa. Можешь перевести, пожалуйста, я совсем Да, и потерялся. этот объект, который является для них общим, для я, возвращается в идеал, который образует, согласно Фрейду, эту идентификаторную связь между разными я по типу любовь в массе. Мгм. Y me parece interesante que en estos puntos hay dos partes, hay puntos negros y puntos blancos, o puntos blancos y X. И мне кажется, здесь интересно, потому что здесь есть вот два места, два пункта с черными точками, один с белыми точками, вот X есть. Y cuando pensé de esta diferencia entre objeto y el objeto real, И когда я думала по поводу этой разницы между объектом и реальным объектом, pensé que es como ejemplo de Frege sobre la diferencia entre el sentido y significado. я подумал, что это как пример Фрейди про разницу между смыслом и значением. Perdón, no es objeto real, es objeto externo. Это нереальный объект, Dije real porque Vapro quiso decir que acá es lo real. Sí, pero... Так, sí, сейчас, короче, это в тексте Фрейда это называется нереальный объект, это называется внешний объект, и да, была эта оговорка в связи с тем, что хочет, во-первых, говорить, что в том месте реальное в дискурсе. Entonces, esta estrella vespertina o la estrella matutina Боже, это вечерняя или утренняя звезда, Веспер и Фосфор. tiene como objeto externo el mismo Venus. Как внешний объект имеет одну и ту же планету, Венеру. Sí, el mismo referente, puede ser. Podemos decir en esto. Ну, можешь хочешь сравнить, типа, как, что вот Веспер, Фосфор — это, типа, вечерняя утренняя звезда — это смысл, и вот он, типа, по одну сторону, да, и вот референт или значение, да. Y cuando hablamos otra vez, Sasha Bronikov propuso pensar en esta cosa como de broma de Vapro, quien dijo... Когда в другой раз мы разговаривали с Сашей Бронко на эту тему, он предложил про это говорить как про промысловую шутку. Шутка, почему? Просто шутка. Просто чистый. Чистая? Чистый. Стротл. Sí, porque ¿qué vemos? Que sí, acá podemos obtener tres diferentes objetos, no solo uno, pero cada vez vamos a obtener uno junto para los dos, el mismo para los dos mínimo. Потому что каждый раз у нас вот есть хотя бы для двух одна и та же точка, в которой... Y entonces, la masa o el amor en este masa es el efecto de la estructura necesaria. Es el efecto necesario, no И любовь в массе является чем-то необходимым. No evitable. Inevitable? Да, невозможно это избежать. Неизбежным.
pequeña reflexión y me gustaría, porque tenemos ahora tiempo me gustaría terminar y seguir con la teorema mayor, pero si quieren, podemos, ¿Por qué no te mostraste? perdón. No te mostraste el teorema menor. Ah, Vacro dice que demostración es lo que yo hice cuando escribí 24 discursos en Вопрос из зала, где доказательства малой теоремы. Маша отвечает, что Ваперо говорит, что вот 24 вот эти расстановки и являются демонстрацией. Puedo solo escribir, si quieres, pero me parece que la demostración de la teorema mayor va a servir para teorema menor también. Yo quiero menor. ¿Por qué yo quiero? Sí. Porque nos dijiste que ibas a demostrar gracias a las definiciones claras que nos dio, que nos había dado Mónica, gracias a las definiciones claras de la disjección, vas a demostrar la teorema de la coma. Mayor. Por qué quieres menor? Menor. Porque Porque antes de mayor hay menor. sí, pero la demostración ya estuvo en el pizarrón. Yo quiero la demostración utilizando las nociones que tuvimos gracias a la definición de la disjección. mm, No, pensaba que ibas a explicar eso. ok, Porque cuando porque hablamos entre nosotros, ¿por qué Masha está hablando otra vez del teorema de Lacan? Ya escuchamos la demostración. No me acuerdo de la demostración de Sasha de la experiencia. Porque no estaba esta No demostración. existe, no existe. Ну, если con теорема мажор, sí, pero no estaba en el artículo. ¿en qué sentido? Mm, Porque teorema menor, Ok. de hecho, Voy a reformular. Sí, yo quiero plantear una pregunta. ¿Cómo demostrar la teorema de Jacques Lacan utilizando las canciones que pusiste como relación de Brigitte? Y otra pregunta también, si podemos comentar del lado de la ausencia de la demostración del teorema. Otra pregunta, porque mencionaste que yo dije que es un chiste de Angel. ¿Puedes explicar esto? Otra vez, más claramente, сейчас дайте я чуть перевожу. Это всё. В общем, два вопроса из зала. Вот Саша Броникова. Первый – это вопрос, комментарий, пожелание, что хотел бы увидеть доказательства малой теоремы или теоремы там Лакана в опоре на то, что сказала Моника о объектах, потому что это вот обсуждалось в нашем кругу. И был, возник вопрос, типа, как вот эту малую теорему доказать. И второе, это, что Маша упомянула, что Александр сказал, что это вот схема Ваперо, это такая шутка, такая острота. Не могла бы Маша еще раз подробнее, сказать, что это за острота, в чем ее суть? bueno, Vapro toma el esquema, voy a empezar por la última pregunta. Vapro toma el esquema de Freud con las nociones. Y vemos este esquema en una forma deformada con las
letras. Чуть-чуть, можешь еще раз повторить? Что эта схема, она содержит понятия, а у Перу Вот, просто да. Ah, y podemos pensar en todas las nociones de Freud con el texto de Freud o algunos otros textos de Населенность, как не знаю. понятия. Все, и тогда мы можем думать в понятиях, которые Фрейд предлагает во всех текстах. Y cada de estas nociones tiene su profundidad. И каждое из этих понятий имеет Глубину. да, глубину. Ага. Entonces sería una lectura en intención, digamos. Итак, это вот прочтение in Минуту. intention. En intención, en extensión o en intención. Окей. Intention как бы вот внутрь, как противоположность Интенсивная, extension. да. Интенсивное. Экстенсивное, интенсивное. Да, Ага. Вот интенсивное прочтение. Pero ahora, con esta versión de este esquema, son las letras con las definiciones que vimos, son matemas. Но вот в этой схеме, которую мы нарисовали, в ней все задано матемами. Y cada matema tiene su regla, no hay ningún profundidad. И каждая матема задана своими правилами, в ней нет никакой глубины. Pero las reglas finalmente dan este efecto de la ausencia de la distracción. Но эти правила создают отсутствие биекции. Y el chiste es que exactamente esta ausencia es la razón de lo que marcó Freud en su capítulo sobre psicología. И шутка в том, что вот это вот отсутствие, это как раз то, что отметил Фрейд в своем тексте «Психология масс». Cuando dijo que hay el amor que Когда говорит, что есть любовь, está en la masa y hay la Которая identificación, porque hay también Sí, sí, acá, sí, gracias, entendí, porque acá me parece que hay que aclarar un poco, como abrir, desligar. Primero lo que dijiste, marcamos para sacar el sentido. Este lugar es lugar de como líder. sí. Ну, в смысле, чтобы, ну, посмотрим на эту схему, это место лидеров. Como Mussolini. Как Муссолини, например. Y la pregunta es que, ¿por qué para los todos solo uno, solo un chico? И вопрос, как так, что для всех, ну, или почему только для ¿Por всех такой qué цвет? nos amamos a solo un? Porque Ujú. normalmente si tenemos las relaciones de amor, cada uno tiene su cada uno. Почему здесь только один? Хотя вот обычно, когда у нас мы говорим про любовь, там у каждого кто-то свой. Organizamos según las reglas objetivas, digamos. Организуется это за счет объективных отношений, то есть. Si conjunto de los amantes y de los amados. Как вот множество тех, кто любит и любящих. Acá existe un objetivo. Ninguna trama. Прокадаем. Мы вен. Никакой травмы есть тут. Какой драмы. Eso dijo Trotsky, es la proyección, porque es la regla de la cultura. Por ejemplo, que para cada mujer tenemos un nombre, es la regla de la cultura. Es la diferencia entre la cultura y la naturaleza. Что мы это знаем благодаря Леви-Строссу, который сказал, что есть такое правило культуры, что для каждой женщины найдется мужчина. Sí, la estructura de las relaciones de... И это как бы отличие культуры и природы. Porque en la naturaleza existen unos... Tener que hacer un batalla.
Sí, sí. Потому что в природе, ну, есть те, кому Ну, не это нравится, там нету биекции, и поэтому нужно там драчки O sea, en ставить. naturaleza, por ejemplo, tenemos ¿cómo se dice? Вожак стаи. En la naturaleza tenemos un líder De los animales, de los de группа. animales, un león más fuerte. Потому что в природе у нас есть вот этот вожак стаи, который там лев, No который sé, самый Leo. сильный. Y él sí puede tener muchas hembras И у него en может быть relaciones, много эмбрионов. Самок? sí, О. en relaciones con él, y hay otras que no van a tener, que tienen ninguna hembra. Короче, да, и вот у этого льва вожака стаи, у него может быть много этих самок, а есть другие львы, у которых может не быть ни одной. Es la naturaleza, es la cultura, И это es, разница между es культурой eso. и тогда, ну, да, сейчас это разница между культурой и природой, и тогда вопрос, а это что такое? Podemos decir que es una naturaleza prima. Тогда, возможно, ну, можно сказать, что это как природа штрих. Acá tenemos Leo como líder de todas las hembras. Здесь у нас есть лев как лидер всех, Y acá tenemos Mussolini como el líder и у нас есть здесь También. Муссолини как лидер. Ага. de los todos. Sí, sí, No es, solo hembras, no solo hembras, sí. en este caso. Pero machos, Sí. el líder de los machos también. Y es la pregunta, ¿por qué tenemos en nuestro mundo la estructura de este tipo? И вопрос, почему у нас в нашем мире у нас есть структура этого вида, этого типа. Como si fuéramos los animales un poquito. А как бы, ну, как если мы были немножко животными, Pero no somos animales. но мы не животные. Significa que no, este líder no tiene la misma estructura que el líder de los animales. Это имеется в том смысле, что этот лидер имеет не ту же самую структуру, что и ну, вожак стаи. Tenemos como Sí. un desarrollo Да. dialéctico, digamos, de líder. Десторожный слово. Развитие. Это развитие диалектическое вот этого вожака. Leo y acá. Sí, Вожак el штрих. chiste de siempre en Argentina. Leo acá y Messi acá. Es líder de la nación. O sea, y el primer punto que dijo Masha, digamos, que el primer punto del chiste de Jean-Michel es que en nuestro mundo no funciona la biyección. И первая как бы, часть шутки, которую сказал Ватеро, в том, что в нашем мире не действует биекция. Es decir, que la función que liega, que quiere enlazar los conjuntos de las personas, no es algo biyectivo. То есть функция, которая держит, скрепляет, зацепляет сообщество людей, это не что-то объективное. Porque hay, por ejemplo, 1, 2, 3, pero Потому что у нас есть 1, 2, 3 видим биекции. Нет, 1, 2, 3, все, у нас оба в одну, да. Все. van al mismo dominio, destinación, tienen la misma dirección, llegan al mismo lugar. Ну да, и они вот эти несколько разных, они приходят в одно место. Y acá aparece la pregunta, И вот здесь возникает вопрос, ¿por qué se rompió la biyección? а почему Es ломается биекция? posible que Что sea это невозможно? cuatro letras diferentes. Почему невозможно, чтобы было 4 разные буквы? ¿Y cuál es la respuesta? Tenemos el texto de Freud. И какой ответ? Есть текст Фрейда. Él dice que no solo que hay la identificación entre И он говорит не только, что есть идентификация между «я», entre yo diferentes, pero lo importante es estas flechas. и то, что важно, это вот эти стрелочки.
Él dice que la estructura de hipnosis es cuando el objeto se ubica en lugar de ideal. Он говорит, что гипноз — это когда объект располагается на месте идеала. Se mete, se entromete. Что нижняя палочка, это не стрелочка? Este no es la flecha, es la flecha. То есть это не то, что направо, ну что это за нижняя палочка? Вопрос Ольги за нижний Olga палочек. preguntó qué es eso, esta línea de abajo. Digamos que es, no sé, línea de un sujeto que tiene contiene tres puntos Мы можем сказать, что это линия diferentes. субъекта, Ideal, yo y которая objeto. содержит три разных пункта. Pero la verdad Это es que no conozco идеал, я и объект. el sentido literal de esta línea. Но по факту я не знаю, как бы, что это за, ну, непосредственно значение этой палочки. O sea, supuestamente, ¿cómo definir, según Freud, hipnosis? Как определить, благодаря Фрейду, что такое гипноз? Para definir el hipnosis hay que tener el concepto de lugar. Для того, чтобы определить гипноз по Фрейду, нужно, чтобы у вас была концепция места. Y los objetos que pueden meterse en este lugar. И объекты, которые могут помещаться на это место. Sí, y cómo entender lo que dijo Freud. Él dijo que, ¿cómo se dice en español su obra? En lugar de ideal o como el objeto tiene lugar, ¿cómo se dice exactamente? Ocupe el lugar de ideal. Sí. Acá podéis tener dos interpretaciones, sí, de esta palabra, dos escrituras. Por ejemplo, podéis decir que hay un lugar y que se llama un lugar de ideal y objeto ocupa este lugar. Es la primera. Ну, или занять место идеала. Ну, давайте вы договоритесь, я просто эту мысль. Y otra versión es que acá teníamos ideal en este lugar y después acá tenemos objeto. Да, в общем, у этой фразы про то, что объект занимает место идеала в гипнозе, есть две интерпретации. Первая версия в том, что идеал — это и есть само место, которое занимает этот объект. А вторая интерпретация — это то, что на некотором месте находится идеал, и потом на его место помещается объект. Потом на этом месте оказывается объект. Es este lugar en sí mismo, en segundo caso, lugar. И вопрос, то ли и что это за место, как бы само по себе, ответ, ну, это место. Es la definición de hipnosis. Это определение гипноза. O de влюбленность, de amor, enamoración. Комментарий от Маши или о влюбленности? Tal vez, quizás. Может быть. Claro, sí, tiene que ver porque hay capítulos que se llaman las Enamoración y relaciones entre Sí, enamoración y hipnosis. No sé, hay esta frase que relaciones entre masa está dentro de hipnosis y amoroso. Relaciones amorosas. Pero lo más. Sí, diciendo. Pero, por ejemplo, que el objeto ocupe el lugar del ideal. No habría que poner al objeto bajo la barra donde arriba está el ideal. Puede ser la sustitución, como en la metáfora, que Tercer variante. Otra variante. una Третья idea интерпретация того, что сверху. такое гипноз. Ideal barra
objeto. Вот третий вариант, что типа как субституция, что Es идеал para сверху. escribir la sustitución. Para escribir Вопрос. la identificación de la masa al vino. Sí, sí, claro. Vos pusiste esta, Sí, según es tu lectura de lo que dijo Freud, Sí. ¿cómo, Sí, cómo sí, vas a es- escribir eso? ¿Cómo? no se me ocurrió a mí, siguiendo lo que escribe Lacan. No, Lacan escribe, por ejemplo, otra cosa. Comentario. Ok, pongo que escribo Lacan. Así escribiré. Sin distancia, Так, сейчас. como pegados. Ты идешь. Esa escritura de Lacan también, Сейчас pero я me parece порядке que переведу. lo más interesante no es, un poco, ok, tenemos este o este, o si quieres, este es literalmente de Lacan, proviene. El grafo de... Ну ладно, добавь еще один, где наоборот. Саш, добавь еще Y al revés. Где А и Y sobre abajo de... версион 5. ¿Cómo? Да. Así es. Sí, porque esta escritura tiene o así, con distancia y sin distancia. Так, сейчас я No, es переведу. interesante. Как- Para mí, ладно. me parece que lo más interesante es que tenemos la definición de la hipnosis. Короче, Sabemos. сейчас у нас есть определение гипноза. Не так важно, какими вот графемами здесь сейчас попробую записать. Их тут много вариантов. Claro. Tenemos esta pregunta, ¿por У qué нас есть этот вопрос. vivimos como los de naturaleza? Потому что мы живем как в природе. Нет, вопрос, Кому? почему же? А почему мы живем как в природе? Природа. Да. ¿Por qué no? Porque algunas personas piensan que en naturaleza como autor de psicología de las masas. Naturaleza definir. Он просто реально называет как бы La naturaleza, да, definimos Sí. formalmente, no es la naturaleza. Sí, exactamente. Claro. Tuvimos la definición formal. La naturaleza es las relaciones sin deyección. Хорошо. La cultura, según Levi Strauss, es las relaciones con deyección. Claro. Y Acá también sí. nuestra vida real es las relaciones sin deyección. Claro. La vida real es decir, formar unos grupos según esta estructura, que vamos a tener un líder como Mussolini. Y, claro, y se rompe la deyección y la respuesta sí, que encontramos en Freud es no solo la identificación de yo, que para que funcione necesitamos esta operación tener lugar de algo tiene lugar de otro. Так, сейчас Я дай спрашиваю. попробую перевести. Что следуя Фрейду, недостаточно. Недостаточно, чтобы была идентификация единства. Да, недостаточно, чтобы была идентификация просто между я, нужно, чтобы еще было такое место. Да, Зашел, чтобы связано одно с идеалом. было вместо. Да. Y casi lo mismo, si, por ejemplo, podemos conocer que Jean-Michel pensaba así. ¿Por qué? Porque el resultado es un objeto, es decir, para todos. Y la causa de esta falla de la deyección es exactamente estas flechas. Так, сейчас. И как бы вот то, как думаю. Почему? Почему? Ну хорошо. Тема в том, что да, биекции нету из-за того, что есть эта стрелка. Стрелочка, да. Sí, por eso. Como Потому что буквы ставятся на места дискурсов. eso. Sí, Sí. porque lo que hizo Jean-Michel, mostrando este juego de las letras y lugares, él mostró que cuando tenemos
algo en lugar de otro algo como consecuencia. Что он делал, когда показывает нам всю эту игру, он показывает, что ну, какой-то один объект помещается на место другого, Como consecuencia, si vamos a tener la fase de la biyección. как результат у нас будет утрата, нехватка объекта. Что как фаша? По-моему, это промах, типа. Ну, типа, да, как нормально, промах. Slump boy, да. Да. Pero lo más interesante es como mirar más qué dijo Jean-Michel, como más precisamente, porque Хотел бы посмотреть на то, что делает Мишель более точно, porque cuando empezamos a leer todos entre nosotros, todos mencionamos que lo más impresionante en su texto es que ubicara los discursos dentro de los discursos. Потому что когда мы все начинаем читать этот текст, то, что впечатляет больше всего, это то, что дискурсы... помещаются на места внутри дискурса. То, что дискурсы помещаются на места внутри дискурса. Porque acá tenemos la escritura esta y tenemos lo que la escritura del que nos presentó Masha, la que nos presentó Masha. Tenemos lugar, ¿sí? Y acá tenemos, por ejemplo, Sí. la letra del discurso. Tenemos Y para Jean-Michel, él escribió estas letras en lo que tiene que ver con la letra I grande, es decir, con ideal. В общем, у нас, да, есть места, в них помещаются вот эти вот буквы дискурсов, и эти дискурсы в схеме ВПРО имеют тоже, расположен там же, где вот это место идеала. Pero acá no tenemos dos veces letras de discurso. Sí, tenemos diferentes. No, ideales. dos veces en... Pero Что? No. Ok, ¿qué vas a decir y después vamos a... y después él dice que tenemos objeto, ¿sí? Да, потом говорит, что у нас есть объект. Que es objeto en nuestro caso es la letra. В нашем случае объект — это буква. Y el resultado que objeto va a estar va a ocupar el lugar de la letra del discurso. И результат в том, что буква будет занимать место дискурса. Es decir, lo mismo que escribimos. Que un objeto va a estar en lugar de... То есть то же самое, что мы написали вот в одной из этих версий, что объект будет занимать место вот этого идеала. Y como consecuencia va a dar... Что как результат? Que biyección, como se escribe, no sé, biyección no hay, no existe. Что... Sí. И вот у нас получается, что объекция не существует. Tengo un comentario. ¿Ves? Acá donde vos trajiste la cuestión de la cuestión natural, de la naturaleza y la cuestión en la cultura. Acá, ¿no? La naturaleza, el comportamiento animal. И en la cultura, los amantes o el vínculo. Так, вот когда вы говорили, у нас есть вот это представление, тут природа, здесь вот культура, где там есть любящее. Y acá, en la cuestión del líder y la masa, es como que se comportan como animales,
como si fueran de la naturaleza. И что вот это, perdón, una секунду, para traducir. И что вот, когда мы говорим про массу, ее лидера, то мы как бы оказываемся немножко в мире природы. Sí, entonces lo que define al liderazgo y a la masa es que la masa, los distintos ish de la masa son anónimos, el anonimato en español, el anonimato, el anónimo, Аноним. ¿sí? Да? Bueno, Анонимат. anonimato es que no hay una subjetividad, singular, sí, sí, No, sí, no hay una subjetividad singular en juego, es anónimo. Сейчас, Person me pague por preguntar. Это анонимная игра, никто не ответит. Pero вот это todos аноним. lo tienen al líder en el lugar del ideal. Но все имеют лидера в этом месте, идеал. Sí. ¿Ok? Sí, sí. Ok, bueno. A su vez, lo que marcó Masha que en este interesante, lo están los, no sé lo que es ideal, si es el ideal del yo, porque tenés el yo ideal, ¿no? Que es diferente al ideal del yo. Вот надо различать идеал я и я идеал. Y minúscula A. И маленькая А от них Sí. отличать. Ok. Dame un minutito. Sí, por favor. Acá. Acá tenés el otro. Acá tenés el infants. Y en el registro imaginario será en el grafo del deseo acá el Это уже граф желания. IA. Вот есть другой, ¿No? воображаемая стрелка Este по es подписью. el otro И materno. приходит она к Y en идеалу, primer momento imaginario que se llama yo ideal. который называется я идеал. Yo ideal. Да, это ideal de- воображаемое, да. Отличие от идеала я, это воображаемое. Bueno, está traduciendo eso. Sí. Entonces, acá el ideal de yo, acá es diferente al yo ideal. Да, и надо различить, смотрите, Это похоже, diferente. вот как стрелочка идет так назад, но здесь-то воображаемый идеал Bien. я, а здесь там идеал я, а Pero здесь я идеал. El, Вот el- надо, el вот primer хочет registro, отличить. el primer registro que tiene el bebé de la mirada de la madre, la voz de la madre, el touch de la madre. Всякие штуки, голос матери, Что всякие ideal. штуки матери. Es su ideal, es un registro imaginario. Да, воображаемый близко. Acá ya tenemos otro momento, que es el ideal del yo, que si se da vuelta es el super yo. Это Да. другой момент. Puede Это уже transformarse идеал я, который трансформируется в сверх-я. Ese ideal absoluto, Это que абсолютный идеал. parece el ideal, que uno quiere tender a eso, te das cuenta que mejor barrarlo Это такой абсолютный идеал, когда к нему стремиться и вот не достигать. es imposible y no va en el sentido del deseo, porque el deseo tiene una estructura de carencia, o sea, no llegas al ideal absoluto. Да, вот к абсолютному идеалу вот его не достигаешь. Ok. Да. Entonces, lo que acá ocurre en esta cuestión de liderazgo y masa es que la cosa que Посмотрим, maneja что como los случается leones, вот como на la этом месте naturaleza, лидера. Ага. es porque está el anonimato en juego. Es re peligroso eso, porque ¿a dónde puede ir? A un desastre, a una catástrofe. El líder dirigiendo la masa y la masa yendo detrás del líder. Это опасная Entonces, ситуация, куда может она завести, куда может завести лидер массу. Baruch Spinoza dice en su ética, lo dice bien claro en el capítulo 10 de la ética, que 10 глава этики Спинозы. perdón, los sujetos humanos se comportan como animales, peor que los animales, Он там con говорит, más Спиноза. naturaleza que los animales. Спиноза там говорит, человеческие существа ведут себя как животные. Este podría ser un caso, el del И líder, вот этот как раз тот случай, когда они porque себя так el ведут. anonimato es la locura, puede llevar a algo muy Потому что анонимность – это и есть безумие. Вот явно это отсылка к этой идее
во-первых, в частности, про ответственность, потому что так вначале звучало, и анонимность, как отсутствие ответственности, и это безумие. Вот этот случай. То есть ответ таким образом, Эдит, на твой вопрос, это что, когда люди ведут себя как животные, да? Это уже я потом. Это Но, Крутой перевод. ну, какие-то No sé cómo seguir hoy, me parece que podemos terminar de poco en poco porque no voy a demostrar ni el teorema menor ni el teorema mayor hoy. Y me gustaría, yo quise mostrar el teorema mayor y entonces el caso particular del teorema menor, pero no hoy. Pero no entendí, ya es inaccesible. no entendí en realidad А, щек- la idea con la demostración del teorema menor porque надо перевести. Короче, да, мы тут чуть потихоньку будем заканчивать, потому что я бы, конечно, хотел, ну, вообще продемонстрировать еще это, доказать эту основную теорему и малую теорему как частный случай, основная теорема, вот, но вот будем сейчас уже заканчивать. y sí, ¿qué querés cuando decís que la demostración del teorema menor con la definición de la bijección puede realizarse en otra manera que el caso particular del teorema mayor? И я не до конца поняла, что ты имел в виду, что вот это доказательство малой теоремы могло бы быть реализовано как-то иначе, чем как частный случай доказательства основной теоремы. Porque Vapro dice en este artículo que podemos, con la combinación de 24 casos, demostrarlo. Потому что Ваперо говорит, что через перечисление 24 случаев мы можем Porque, доказать. mira, el juego entre nosotros era que escuchaste el discurso de Mónica y entendiste claramente que la biyección, la definición de la biyección te ayuda muchísimo en la lectura de ese artículo. Pero para que sea verdadero esta afirmación, hay que, no sé, ponerlo en juego, esta definición de biyección, y por ejemplo, utilizándolo, porque hablábamos 4 horas de qué se trata ser biyección. Короче, да, и игра между нами была такая, что ты сказал, что тебе очень помог доклад Моники, понять, что такое биекция, и мы говорили много про биекцию, аж 4 часа, и вот, потому что... Ну и тогда, что нужно как... и тогда нужно как-то включить это, приложить это к этому прочтению. Entonces, sí, porque claro que puedes mostrar todos los casos es fácil. Acá tenemos tener todos los casos escritos ya, y no sé, pero... Es un momento de elaboración. Tiempo, las horas, o sea, se está elaborando. Claro. O sea, nos encaminamos a la demostración. Claro, sí, sí. Sí, estamos encaminando. Сейчас какой-то диалог, который я не до конца понимаю. Потому что он что-то перешел. Entonces, движение в сторону доказательства, что Claro. Sí, no importa. No es el momento de la prisa. Sí, ya. No es el momento de la prisa. Tranquila. Porque yo ya tengo que ir saliendo por uno. Muy buen comentario. Bueno, Sí, sí. los saludo con todo. Окей, чао. La licencia.
No, ты доставил, да? Записываешь? Ладно. Y yo abro y Sí. cierro. Sí.